Guys, langsung ambil. Ya, sudah cukup itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan membagikan tips untuk mengobati batuk ya, dengan buah ini. Ya benar, belimbing wuluh. Buah ini sangat bagus ya untuk mengobati batuk tanpa kalian harus berobat. Belimbing ini sangat kecut ya, kalian bisa memakannya langsung atau menggunakan kecap dirujak untuk mengobati batuk. Jangan banyak-banyak makan belimbing wuluh ini, cukup 2 atau 3 biji sehari ya, karena rasa kecutnya sangat menyengat. Usahakan makan dulu sebelum mengkonsumsi buah ini. Bagi Anda yang menderita penyakit lambung, emah atau asam lambung, jangan banyak-banyak makan buah ini. Intinya sarapan sangat penting sebelum memakan buah-buahannya. Jadi usahakan sarapan dulu. Buah ini banyak dijumpai di sekitar kalian karena manfaatnya sangat bagus. Jadi diusahakan untuk makan buah ini jika kalian sudah mengalami gejala batuk ya. Sebelum makan buah ini, alangkah baiknya kalian bersihkan dulu tangkai-tangkainya ya, beserta daun-daun keringnya seperti ini. Jangan ikut dimakan ya, ini bahaya, nanti kalian bisa tersedak. Jadi bersihkan dulu sampai bersih dan kinclong seperti ini, baru kalian bisa mengkonsumsinya. Setelah itu cuci bersih ya, biar tidak kotor, sehingga tidak mengganggu pada sistem pencernaan kalian. Cucinya pakai air biasa aja ya, atau gak usah pakai sabun. Jadi cuci bersih pakai air hangat-hangat juga bagus, supaya lebih steril. Setelah itu kalian makan ya, dan jangan lupa jangan banyak-banyak, cukup 3 buah sehari saja. Kalau bisa setelah dimakan jangan langsung ditelan, dirasa-rasakan dulu ke tenggorokan sedikit demi sedikit, seperti di kumur-kumur ke tenggorokannya lah, biar efek dari cairan ini langsung mengobati ke tenggorokannya. Kemarin saya juga batuk dan banyak yang menyarankan untuk memakan buah ini, dan alhamdulillah batuknya sudah sembuh. Jadi bagi kalian yang batuk, tenggorokan gatal, cepat makan buah ini. Kalian bisa juga merebusnya. Kalau pengen minum air rebusannya ya, dicampur dengan gula batu,
biar gak terlalu kecut saat diminum. Tapi kalau kalian senang dengan yang kecut-kecut, boleh kalian makan langsung, sehingga langsung jreng di tenggorokan kalian. Oke, kita proses dulu ya. Begini cara memasak belimbing wulu dengan menggunakan gula batu. Oke, kita lihat prosesnya. Bagi kalian yang suka kecut, inilah tipsnya. Oke, langsung kita masukkan saja ya 3 biji belimbing wulunya. Setelah itu kita hidupkan kompornya. Setelah kompornya hidup, kita tuangkan air ya. Tuangkan air secukupnya. Setelah itu baru kita tunggu sampai mendidih, sehingga air rebusannya itu sampai kecoklatan dan keruh ya. Biar lebih tercampur ya, sari-sarinya kita potong aja pakai gunting agar lebih meresap saat diminum. Kita potong-potong kecil-kecil semuanya biar sari buahnya keluar, sehingga lebih optimal dalam menyembuhkan batuk Anda. Setelah itu tunggu sampai mendidih, lalu kita tiriskan dan ambil airnya. Kemudian dinginkan dan langsung diminum ya, bagi kalian yang suka kecut. Kalau kalian tidak tahan dengan rasa kecut, kalian boleh tambahkan gula batu ya, sehingga enak saat diminum. Kemudian kalian aduk ya sampai merata, sehingga tercampur dengan sempurna. Setelah itu baru kita angkat dan tiriskan ya. Setelah itu kalian dinginkan, kemudian langsung diminum. Bagi kalian yang mempunyai penyakit yang lain seperti tipes dan komplikasi, saya sarankan untuk tidak memakan buah ini ya, karena buah ini begitu kecut. Dikhawatirkan kalau kalian punya penyakit lain akan membahayakan pada tubuh kalian. Tapi kalau kalian cuma batuk dan sariawan atau kurang vitamin C, ini sangat bagus untuk mengobati penyakit-penyakit tersebut. Makanlah ini secukupnya, 3 buah sehari. Kalau direbus ya sekitar 5 buah, tapi dicampur dengan gula batu. Kalau mau dirujak juga boleh dengan kecap ya. Dengan kecap, konon katanya dengan kecap ini juga bisa membantu menyembuhkan batuk. Saya nggak makan ini karena belum sarapan ya. Jadi bagi kalian yang mau makan buah ini, sarapan dulu. Setelah itu baru langsung dihap ya buahnya ini, agar kalian cepat sembuh batuknya. Oke, sekian dulu dari saya. Sampai jumpa lagi di tips sehat tanpa berobat selanjutnya. Jangan lupa makan yang teratur. Sarapan pagi sangat penting untuk tubuh. Jangan banyak pikiran dan jangan stres. Jangan lupa olahraga dan jangan bebani
hidup kalian dengan pikiran yang tidak penting. Salam sehat terus, jangan galau-galau, biar hidup semakin bahagia. Oke, sampai jumpa dan salam sehat untuk kalian semua. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.